MLA Poldang Sunobang অনেকবার no saka kisa kok sablay yan je saka nungmani bising nungmani bezuang tong kamani bo tabuk bo zora di miya ko ini kabang mo bro kol khaisa usrang ro phai thangjak dara sung tam khlai leisinai so puilan simna sung mai ba sanono asoi phaimani nono asoi tipra mothao phaimani tabuk nung sioma ki khiklai jagi tongunga kai chini obostha tamnai dara jongboro thangnai somorda tongmani tam khainai ang borong no kok kasari rohorka norok siring ke tongadi bubagra no nahari ang siring ke tongo norok siring ke tongadi jora kok sanai jodi no ya pri selai nani no nanguno ngange ba sempal ke selai nai vibe song pule segang sanamu songo tipra mothana ang kuno hamya samania tamnikhe ang nijibo tipra mothana hamjabo tamnikhe tipra samotha te chini bubagrani motha manbagoi abon bagoi norok abaya no bul chai tamon sudi tinio ang nong thanio o video tumani karon ke norok jotono nukana borom nang poritus debormani bini khuktui je kok samani abon dui se tinio chung subai sugrubu salainai tei norok je borom nang poritus je bo samani tipra mothao saga saga simji thansa phiaba bisingo ge thansa kurike hainai tini je borom nang poritus miao je samani akok kubuide na kubuya norok comment khlai sadi ge tini chung borom nang poritus je kok samani tipra mothani kok je samani bini kok no chung che roi tini salainai chung jodom saimano miao je borom nang poritus bo kaisa Facebook live phaioi tipra motha ani bising kok no bo saikana rika tekaisa angke borom nang poritus bo kubuni motha ya kubuni party ni borok ya bo niji tipra mothani borok te tipra mothani bising bo khoroksa tamsai leader jenai bo khoroksa leader no phiaba tiniwo je bo obahaike Facebook live phai sapai mani abo kok kubuide kubuya abo to chung saimia borong ni bepar borong ni bising ni kok abo borong saimanai actually tei kok chung wansung mano nukhung ni borok ke nukhung otamung tong borok ni siu baire ni borok sia ang sana ne mani ke tini bo tipra motha ni bisingo jara tipra motha khairok ba jara politics bai purungui tongyarok borok ke tipra motha ni bisingo tamung tong borok siklak phiaba tini bo borom nang poritus bo ke niji tipra motha ni khorsa leaders ba bole saimanai tipra motha ni bisingo tam ungtong ya abon boi bo okok tini samani aboni bagoi vibe song tini wo je borom nang poritus je tini kok sai kenari mani akok chung nani hingke kubui phanongui mano karon tam ningke bini kok simo boya sikang robo chung leaders bisingo khabi malaya chung kubangma nukjakha borong ni bisingo chini borom nang Ronjit MLA sar tei ayang bat bagi khete kubuni leaders sok MDC EM MLA te bo sajong abaike kaisa samung khale maro phiaba aboni anglo tisa borok mili laikha mane ang samani ke abo hairok nugo ge tiniwo je borom nang poritus bo je samani bisingo chung nani hengke asole mane ungui mano je saga simi thansa kok salayo phiaba bisingo ge thansani mari kurui noi tini je borom nang poritus samani akok kubui phanongoi mano phiaba te kise kok ang sanamu chongo jagao hoitoba borom nang poritus tini wo kubui kok saphano bo tini khoroksa tipra mothani leader phiaba tini bono leaders bo khoroksa leaders tong tutui bono leaders ni respect khlailia tan nege chung saimano borom nang poritus le sikang ni simino tipra motha asai drom simino borok ge founder mane puilan simino borok puilan borok ungkha borok tei abo hai jorao bo jibini kok samani ke je sikang chung rom tongnai chung nangke tabuk ukulu tonijak phiaba je sikang phainai borok ni tabuk busango tonio okay je ese bo khoroksa leaders tipra mothani ui phan tini wo bono samung nanglia akok hege bo tini samani ngo borom nang poritus aboni boi bo kisa khekjaka norbo saman kana ungya bubagrang simino borok nasing tongo ungya ke palke kubuni jagao borok yapri selainai man kokta mane tipra mothana yakasinai resign khlaisinai kubuni lama borok himsinai hinai tini wo borom nang poritus borok samani ngota
মানে obo haike mangno tipra mothani bisingo jodi ungui tong hangke emani kokta abon bagoi teisa kok ang sana musungo je kono party je kono politics phanangdi thansa chung ungui maya tang thansa ungmai hangke je kono politics je kono party rogo obo haike kisa kesen kereng tongai no jemon konoi hamjak lema jagao konoi hamjak lema jagao bihik busaini bisingo wal emong kok bang lemong tongnai no phiaba chung abono ate obo hai ungphano chung kisa hamlainani nango chung thansa khlai chung tonga nango sa simi thansa chung ni sama baile ingya kubi kok no bising waisi chung thansa nango abon bagoi tipra motha mane chung semano chin tipra sane motha te chin buagran motha bini bising tu chini kubangma chin tipra sane manthai te chini kubangma chin tipra sane je nangmani chung kaisa achievement claimano bongni mot tipra mothani bising tu abo tang saimia jeta boroni kok bor je saitung mani kok bang sawi tongo te nugo bo tongo chin bobogra busuk khlai tongmani chesta khlai tongmani eko tinio bo supreme court abo bini file khlaimani village committee election bagoi abo bo tabuk motamoti ungna thangoi tongo inke chung saimano asle chini bobogra chinti person boy onek samung kam khlai tongo bini bisingtino ottipra motha bo ragoi tongo inke ang sana nemanke obosi abo haike sudo tipra motha simia kubani party bo abo haile kokbang le mung thanjale ton thansa mane khlaimia abaile tongnai no phainai no phiaba aboni kaise solution ang sanang musung manike obviously chung romdi tamsanai kaise panchayat level block level central level abaike pat khlai phano meeting khlaioi jate thansa tongani ba jara leaders bisingo leaders joto malai kok ekota thansa ke tongani abaki meeting khlaimanke maso aige ba 2 maso ekbar phano khlaimake tebora khamu tei jara leaders jaknai rok borok bo janjani area o borok no samu romboi pal khlaioi tabuk leaders to kaisa block ni bising nai kubangma leaders nokhoro tei leaders rok thansa khlaioi kok baksa khlaioi jotono no keboni khibiawoi bal baksa romlaioi busang oya biri himlai kangke tei kubangma kesen kere ungtong hangke abono ringlaioi meeting khailai kangke asuklai kangke kok salai kangke solution khamu kok ang saya kok borok nang politus development bo miao bini facebook live hai akok no bo sawo mane obo hai kesen kere tongnai no phiaba abono solution khaina ningke malaioi achugoi kok salaini phiaba abo haike malaioi achugoi kok salaini bo jora relaya ni bo samne kok khata obo hai mangno kese kereng ungtong hangke salsa tipra motha bo bai thangnai mani kok tini o borom no politus samani ota inke bo chini ja kok samani bini bukha dukhu nangjagoi de saka ba kubi kok no da saikena rika ba tini bokhorsa tipra mothani leaders ungtong to tui bono samung nangjagya unggo bini kha dujagoi da kok saka bole bono saimanai epano bo je kok samani abo busjor tui kubui ya chungle sia bole tipra mothani bisingni leaders ba bono saimanai inke abon boino bo je kok samani ang nani kangke asuk bini kok ereng tongla hoito ba bo dukhu nangoi phano kok sakana bo bukhao dukhu nangmani bagoi phiaba je kok samanle kubui phano ui mano ani je wan sugini mani ke abono ang sana musumani ke tipra motha busan salo tese krak khaina bagoi oro kok chabrang tu tamni ke chung chini nani kangke sikango chini apip dirbo borok krak ekdom krak ke bazai phaimani chin tipra sano sijari tubi phaimani phiaba bai thang salong ke bong arobo o thansa kurini bagoi no bai thangka inke abo haike phano tipra motha bo thansa kuri inke bai thangmano kok miao borom nang politus bo saikenare mani ngota abon bagoi bini kok samani ang jewan sungmani ke bini je kok samani belekha nangmani kok bo thik no saka tei bini bising ang saimano bo dukhu nang kisale nangjaka borom nang politus abon boino bo kok bo tipra mothani khorsa leaders tei tipra mothani bisingo tinio ungui tong phano tipra mothani member tong phano bo bini family ni kok bo miao sanani nangkha asung situ jotono hambai tiba sai blok to